استغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه بنية القبول وتمام كل سؤال مأمول حضرة سيدنا وحبيبنا وشفيعنا الرسول صلى الله عليه وسلم وجميع أهل الكرام والصحابة والقرابة والتابعين تابعيهم إلى يوم الدين وإلى أرواح مشايخنا معلمين أجمعين خصوصا إلى رشد الشيخ حسن البصري سيد البغدادي وسلطان الأولياء عبد القادر الجيلاني وشبر بن خلواد وسيد محمد بن عبد الكريم سمن المدني وشيخ محمد أرشد بن عبد البنجري وشيخ حجي بن كشف الأنوار واسمع البنجري وشيخ عبد المنير البنجري ولحضر شيخنا محمد زيني بن عبد الغني بأن الله تعالى يتغشاهم بالرحمة والمغفرة ويدعو علينا وعلى ذريتنا بصرانهم وأنوارهم وعلومهم ونفحاتهم في الدين والدنيا والآخرة ويجعلنا من حسبهم ويرزقنا محبتهم ويتوفانا على ملتهم ويشرنا في زمرتهم من غير سابقة عذاب ولا حساب وعلى كل ما نوى به سلفنا الصالح لحضرة النبي الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد مفتاح باب رحمة الله عدد ما في علم الله صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله وعلى آله وصحبه أما بعد فأقول رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي سدد لساني واهد قلبي بحق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين رضي الله عني وعنكم وعن جميع المسلمين. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وروي أن بعض الصحابة حمله الغضب على أن ارتد عن الإسلام ومات كافرا فتأمل شر الغضب وما يحمل عليه والعياذ بالله. Dan diriwayatkan bahwasanya ada sebagian sahabat Nabi ini. Kata gampang-gampang ini sahabat dahulunya ini sahabat Nabi tapi membawa akan dia oleh sifat marah. Nah, gara-gara pernah ghadab, gara-gara pernah marah, lalu si marah tadi membawa nang sahabat tadi untuk murtad ia dari agama Islam. Artinya bahayanya sifat marah ini nang paling besar bahayanya yaitu membawa seseorang bisa murtad dari Islam. Amun di dalam hati itu maharam sifat marah ini kada dibuang-buangi, maka dikhawatirkan orang yang ada diinggapinya sifat pemarah tadi matinya kena kada beriman. Ininya kada nyabapadah bang mati kada beriman itu. Saat malakal maut mencabut di injury time itu nah sudah ya bahkan lapri ini anak banu sudah saat itulah si marah tadi mahaurnya napa karena hatinya ketujuh marah lalu dapatnya orang nang sakarat itu sakit luar biasa dah kan diceritakan di dalam hadis-hadis Nabi dalam kabar-kabar bahwa orang sakaratul maut itu sakit luar biasa seperti dahan kayu nang baduri
Ujar satu riwayat dimasukkan mulai telapak batis ditarik, tunggal digitan ditarik di dalam awak kita deh, nang dahan baduri tadi. Ayo bayangkan kayak Pak. Nah, lalu ada orang nang karenanya kada berasih tadi, saat sakit ini, saat menderita sakit ini, hatinya itu sarik gara-gara ada ghadab tadi. Bahja inggan bebah aja itu jangan sudah bahjan. Iya tak, saat hati berucap bah itu nah lawan rasa sakit tadi, habis napasnya, habis hinaknya, habis umurnya, maka orang itu mati dalam keadaan su'ul khatimah. Na'udzubillah min dzalik, summa na'udzubillah. Saat inya prit jamal maut. Soalnya habis rondenya keluar rohnya, saat itu inya marah karena gara-gara sakit ternyata orang sakit ini Allah nang rasa sarik lawan bahjan apa aja sakit bana kayak ini. Bahjan kenapa sakit bana kayak ini? Nah saat itulah amun betepatan ruh keluar inya kadareda tepacul tak imannya. Itu bahayanya. Ini dikisahkan sahabat tuh pangkat kadang gampangan sahabat kita ini jauh benar dibanding sama ini sahabat nang berdapat Nabi bisa melihat wajah Rasulullah, tapi gara-gara ghadab ini ada maharam di hatinya, akhirnya membawanya kepada murtad dari agama Islam. Na'udzubillah summa na'udzubillah. Wa mata kafiron, dan inya mati kafir. Si sahabat ini nang ada ghadab ini. Ini bahayanya nih, bahaya yang paling ganal dari pemarah itu membawa kepada mati kafir. Mbadi apa jari buangi ya, nang penyarikan itu. Amun kada mau kaum buangi, dikurangi. Artinya nang asalnya 100 tuh levelnya atau 75. Atau kalau kita nang asalnya 75 50 bagamat dikurangi itu dah. Sudah tahun ini lah dikurangi ya. Di apa aja menguranginya? Iya semalam jadi Imam Ghazali di antaranya diulang supaya ingat. Menguranginya itu ingatakan fadilat menahan marah. Karena di belakangnya ada bilang dibaca fadilat menahan marah. Nah, fadilat orang menahan marah. Napa garang menahan marah itu? Orang nang menahan marah, ini menahan aja nih sarik, capek ditahaninya, kada dilampiaskannya, maka orang itu masuk golongan orang-orang nang muhsin. Jelas mana? Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ardu 'iddat lil muttaqin alladhina yunfiquna fis sarra'i wad dharra'i wal kadhimina al-ghaidha, itu menahan marah, wal 'afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin. Allah cinta, sudahlah. Orang yang menahan marah masuk ayat tadi kan orang ketujuh bersedekah, kawa menahan marah, pemaaf lawan manusia, itu termasuk golongan orang yang muhsin. Bila sudah masuk kelas muhsin ini, maka orang itu dapat cintanya Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah, dapat cinta Allah, cinta itu sudah habis ya. Yalah. Kita ini jadi wali kata kawan. Jadi wali ini kata kawan. Teman jadi wali.
Jadi orang soleh benar kata kawan juga. Anak jadi wali masuk surga yang kata kawan. Nah lurung ini barang nih, lurung menahan marah supaya dicintai Allah. Amun Allah Ta'ala cinta, rasanya kada mungkin kalau lah orang nang cinta itu menyakiti elak nang dicintainya. Pikirkan olehmu, pikirkan tuna aja sidin akibat jahatnya si godop ini, jahatnya itu nah akhirnya kada bagus. Wa ma yahmilu alaihi, dan apa nang dibawa oleh si sarik tadi atasnya. Amunnya sarik kata ketujuh orang dapat nikmat semalam ngarannya hasad, amalnya habis lalu dimakannya hasad. Amunnya dendam, nah makinnya lagi menyakiti ke kepala, ya kah? Kata guring siang malam memikirkan musuh aja. Dimapa aja aku supaya kau membalas. Nah orang dendam memauki kepalanya seorang. Salah-salah bisa habis duit tanya mau upahakan itu tuh deh anon itu nyawa pokoknya nggak terima beres. Nah jadi rugi, macam-macam rugi. Ini kata bagus nih sifat nang kata bagus. Habis itu wa an Wahb bin Munabbih anna rahiban fi sawmi'atihi أراد الشيطان أن يضله فعجز عنه فناداه ليفتح له فسكت فقال إن ذهبت ندمت فسكت فقال أنا المسيح فأجابه وقال إن كنت المسيح فما أصنع بك ألست قد أمرتنا بالعبادة والاجتهاد وعدتنا القيامة فلو جئتنا اليوم بغير ذلك لم نقبله منك فأخبره أنه شيطان جاء ليضله فلم يستطع. Dari Wahab bin Munabbih rahimahullah, Sidin berkisah bahwasanya ada seorang pendeta rahib. Nah rahib itu pendeta Nasrani, sebutannya ngarannya rahib. Ada seorang rahib beribadah di tempat ibadahnya. Sekalinya didatangi syaitan. Tujuannya syaitan ini mendatangi si rahib nang beribadah di peribadatannya itu untuk menyesatkan si rahib ini nih. Gawiannya memang sudah syaitan itu menyesatkan. Dirayunya, diwaswasaninya, tetapi fa'ajaza anhu, kada kawa sama sekali menghalanginya beribadat, kada kawa. Pokoknya jalan terus beribadat. Jangan macam-macam iblis mana. Kayak si Abdul Qadir Jailani itu beribadat dalam khalwatnya, didatanginya oleh syaitan menyerupa cahaya terang benderang. Ujar syaitan nasi Abdul Qadir, "Hai Abdul Qadir, aku Tuhan ikam sudah sampai kepada derajat ma'rifat yang tinggi. Hari ini aku bebaskan ikam sembahyang. Perai tamat." Dihamput sinin bajauh jin bangsat jo sinin. Yang tu bajauh nyumpai hantu bangsat ya. Bajauh jin lain jadi. Sidin tahu setan kamu nyuruh kata sembahyang tuh setan nyata sudah. Jangan himong-himong. Kalau yang perhatian di paunjunan datang mau baju jubah misalnya putih, aku Syekh Anu aja. Baharinya ada di Banjar menjenggotnya. Ini di sidang MUI Banjarmasin bahari. Paharatan di perumahan didatangi anu kesana hari Jumat ya sembahyang kada di perumahan bapakah.
Didatangi orang berjubah putih kisahnya. Jangan ditakuni buat MUI Banjarmasin. Ikam ini kata sembahyang ini di mana dapat ilmunya? Artinya kuliah di mana? Ini kata sembahyang ini ya tambah kisah. Artinya didapati orang di perumahan dilajarinya, nah cuma akhirnya kata sembahyang tadi. Ya nih kata sembahyang. Ya. Nah itu setan. Pokoknya bila membawai kata sembahyang hantu, sudah kata bertahan lagi bang. Kadang kata mau sujud itu hantu. Illa iblis. Nah Allah tahu maknanya. Fasajadu illa iblis. Nang kata mau sujud itu, ya hantu tadi. Ini kata ngalih-ngalih. Tujuan Allah Taala madai hendak menyesatkan menghalangi ibadat nih. Fanadahu lalu kata kawal lalu mengiau si iblis setan ini supaya membukakan lawang tempat ibadahnya nih. Pasakata berdiam aja si rahib ini kata disinggahinya terus saja nyoba ibadat. Faqala lalu ujar si setan indhabtu nadimta amun aku pergi ikam menyesal karena si setan bilang nih ikam kata membukai aku jauh ikam menyesal karena diam punya kata disautinya. Faqala lalu bersuara pulang si setan tadi anal masih aku Isa al-Masih mengaku Nabi Isa. Ya setan itu di budayanya ya bisa macam-macam menyerupa anu ya bakal jangan imung-imung aku tak mimpi jangan apalagi mimpi tak mimpi didapati datu kelampaian tak mimpi didapati datu kelampaian. Sidin menyuruh jangan aku ampih sembahyang. Nah, aduh, jangan di AC. Pokoknya siapakah nang mendatangi amun lain Rasulullah itu ada apa ngarannya masuk bisa diserupainya oleh iblis. Nang kata kawan diserupai iblis itu Rasulullah aja sorangan nang lain. Hatta nabi-nabi nang lain menurut di dalam tafsir sebagian bisa diserupainya oleh iblis. Kenapanya ada riwayat Nabi Sulaiman alaihissalam nang sidin kehilangan cincin sidin itu cincin kekuasaan itu iblis menyerupai Nabi Sulaiman mengambil wadah bini sidin. Nabi Sulaiman nih kejamban Nabi Sulaiman nih pingkutiakan utas kuna. Ini kekuasaan Nabi Sulaiman di utas itu. Bila utas itu hilang habis orang kena tunduknya lagi semuanya Allah Ta'ala memberi kita kawai dorongnya di situ cincin keramat kayaknya cincin ya ada cincin Sulaiman dan cincin Sulaiman. Nah itu apa untuk haibah ya supaya apa baharisma baharismanya cincin Sulaiman. Jadi Nabi Sulaiman pingkut ya kan aku kawese ada asma Allah di situ pingkut ya kan bini sidin kawese iblis datang. Iblis menyerupai Nabi Sulaiman mana cincinku tadi menjulung nang bini kata tahu sudah itu ya nang Nabi Sulaiman diusir dari kerajaan sini. Udah kata nang pinantunya lagi nih Sulaiman hilang wibawanya. Nah itu sebagian tafsir dan menjadikan gitu. Nah jadi artinya Rasulullah aja nang kata kawan nih diserupainya menurut sebagian ulama nih lah. Kecuali di dalam mimpi itu ini Nabi nang mana hajar amun nang lain bisa tasyabbuh bisa diserupainya oleh si setan tadi oleh menyerupai si Abdul Qadir enggak nabak apa padah jangan dulu hadang dulu dalam mimpi atau di luar mimpi setan itu menyerupai. Jadinya mengaku anal masih jadinya aku ini Nabi Isa fa'ajabahu dijawab mbah mendengar Nabi Isa karena ini orang Nasrani rahib tadi
mendengar Nabi Isa nang mengucap, Nabi Isa nya naik ke langit. Dijawabnya, wa qala in kuntal masiha fama asna'u bik. Amun ternyata ikam ini bujur-bujur al-masih, Nabi Isa nih, fama asna'u bik, apa nang bisa aku perbuat lawan ikam? Alasta qad amartana bil ibadah wal ijtihad. Bukankah ikam menyuruh kami, pian menyuruh kami beribadah dan berijtihad, artinya mujahadah dalam melawani hawa nafsu. Pian itu menyuruh kami beribadah dan melawani hawa nafsu. Wa wa'adtana al-qiyamah, dan pian menjanjikan lawan kami memadahkan karena kiamat datang. Falau ji'tana al-yawma bighairi dzalik lam naqbalhu. Amun pian hari ini datang menyuruh kami ampih beribadah, menyuruh kami mengumpati hawa nafsu, menyuruh kami kada percaya lawan kiamat, lam naqbalhu, kada kami terima. Lain Isa berarti pian ikam itu. Nah, hanya kan menyuruh bahnya bapak beribadat, bapak sembahyang, maluasi lubang murid ya. Nah, bapak mengaji itu kulitnya aja. Nah, hantun itu. Bapak ngaji kulitnya. Kada ada kulit, kada ada isi yang lah. Bapak ngaji kulitnya itu jan. Nah, ini orang yang sudah dirasukinya hantu tadi. Jadi ujar, ini kan orang alim. Si rahib tadi orang alim juga. Ujarnya kada lain, ikam lain. Bila nyuruh sudah ampi ibadat lain sudah lain. Nah jadi lihat nah. Fa akhbarahu, lalu mengaku si iblis ini annahu syaitan, ngaku aku ngaku aja sudah aja. Aku syaitan aja. Ja'a liyudillahu, nang datang untuk menyesatkannya tadi. Falam yastati, tapi kata kawa. Summa qala, kemudian si setan tadi berkata, qala lahu salni amma syaita ukhbirka. Tanya aku sakahandak ikam, ukhbirka, niscaya aku jawab. Aku beritahukan lawan ikam napa nang ikam takuni, aku jawab pokoknya. Tanya aja nama ikam handak. Nak mau tanya tan jambun kan di mana antaknya kebadakan, tapi ambil seorang. Napa aja kan ikam takunakan aku jawab. Ujar si hantu nih. Ujar si rahib, qala ma uridu an as'alaka an syai'in. Aku kada hendak bertakun napa-napa lawan ikam. Fa walla syaitanu mudbiran, lalu si setan itu berpaling pergi mudbiran, buka matanya. Biasanya kalau kada rayu-rayu nenek, lain nenek. Faqala lahu rahib, saat setan itu pergi sudah jauh, ala tasma'u, dikuciakinya, ala tasma'u, ikam masih mendengar aku kah? Oh jangan hantu, tapi dia kedengarannya aja. Biar dia nang ada di ujung mana, ini anak menangan kedengaran aja kita. Jadi pada Allah Subhanahu Wa Taala kudrah tadi, kemampuan nang lain daripada kita. Bisa menyerupa macam-macam, bisa mendengar ke macam-macam. Satu umat ada di sini, satu umat ada di sini. Itulah hantu. Bisa masuk ke dalam bumi, naik ke atas langitnya, jangan takut tembaki malaikat. Sejak Rasulullah lahir, ini kata kau lagi mencuri kabar-kabar di langit. Karena bila naik ke langit, tembakinya ada malaikat lawan api. Jadi ikam masih mendengarkannya. Jadi rahib tadi. Qala, ujar si iblis tadi, setan tadi, bala, ya, aku dengar masih. Kedengaran aku aja ikam. Qala akhbirni ayya akhlaqi bani Adam a'wanu laka alaihim. Ujar si rahib tadi, bertakut juga akhirnya karena masa penting nih. Beritahukan tentang lawan aku apa gerangan akhlak manusia itu nang sangat membantu ikam
alaihim untuk menyesatkan mereka. Napa garang ahlak manusia nih nang membantu ikam supaya menundukkan manusia itu apa? Nang nyaman mana mulah manusia itu jadi pengikut ikam. Qala ujar si setan tadi al-hiddah. Apa itu hiddah? Hiddah itu kabangatan daripada ghadab, sarik, marah. Hiddahnya pemarah benar, liwar penyarikannya. Nah itu orang nang liwar penyarikan itu nang membantu benar lawan aku menyesatkan dia. Karena sedikit-sedikit sarik lawan orang, sedikit kalau salah sedikit menganggap, kata salah sedikit menganggap, itu penyarikan benar artinya ya lo. Nah itu aja saya nyaman benar aku menyetelinya lewat sifat sarik tadilah. Karena semalam di awal-awal bab ini ya, di antara bahayanya bisa hilang iman orang sarik. Akhirnya bisa murtad tadi, mati kafir. Jadi ujar iblis sifat sarik itu bang nang nyaman banget aku menyetel manusianya, amun inya sudah sarik ya lupa napa-napa, kan ingat napa-napa lagi. Kalau orang nang sudah besarikan dah, berdua nih besarikan bakal lahi, bah bercabutan parang berdua, kada begadol lah kita sudah. Nang penting tuntas sariknya, kada ingat napa-napa. Amun orang sudah sarik tuh, amun piring cangkir kaca di rumah tuh kan kisah lagi ya Allah tinjaknya orang sarik. Nah nang sedikit sarik ini saya itulah nang nyaman mana aku urus tak. Innar rajula idza kana hadidan qallabnahu kama yuqallibu as-sibyanu al-qurata. Ujar setan, sesungguhnya seorang laki-laki itu sama aja babinian dia juga apabila inya liwar penyarikannya, kata kawan salah sedikit sarik, panggapannya liwar, hadit itu dia penyarikan badar nantinya. Qallabnahu, kami permainkan seperti anak-anak mempermainkan bola sekandak. Nah dipermainkan orang kan anak opor sini gitu. Nah aman mana aku menyetelnya aja setan, namun sudah orang itu dikuasai si sarik tadi yang liwar penyarikan tadi. Boleh kada kota salah. Ayam tetangga naik ke pelatar, mahancap, parang dua bilah, udah sembalik, ayamnya, liwar itu lah, jadi ayam kata ampunan lah ini. A'adhanallahu min syarri syaitan wa syirkihi. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala ujar sini melindungi kita daripada kejahatan syaitan dan kekawanannya. Nah, jadi sarik itu alatnya syaitan untuk maulah manusia kada jadi manusia lagi, mulah manusia jadi syaitan juga. Karena marah itu dari syaitan, dari api tadi. Khatimatun, ini penutup bab ini. Fi fadli kadmil ghaidi wal afwi, ini fadilat apa? Pada menyatakan fadilat menahan marah. Jadi menahan marah tak dapat fadilat, sudah apalagi orangnya kada pemarah. Atau hilim, ini orangnya marah tapi ditahaninya, kada dilampiaskannya, ditahaninya aja. Wah jarang gini, ditahani terus jarang. Kada dikeluarkan, bisa stroke ya nak. Keluarkan barangnya ka pun pisang katimpas. Nah, itu kok ditahan nih.
wal afwi dan fadilat pemaaf. Akhraja Abu Dawud wa Ibnu Abi Dunya man qadima ghaidhan wa huwa yaqdiru ala infadhihi mala Allahu qalbahu amnan wa imanan. Mengeluarkan hadis Imam Abu Dawud dan Imam Ibnu Abi Dunya, ujar Nabi, siapa yang menahani marahnya sedangkan inya mampu untuk melampiaskannya, Allah penuhi hatinya lawan amnan, rasa aman, wa imanan, dan Allah penuhi hatinya lawan iman. Orang yang menahan marah tadi, selain tadi dalam ayat tadi, orang itu detitel muhsin. Muhsin ini ada mukmin, muslim, muhsin. Mukmin aja beriman, percaya jalan Allah, percaya jalan malaikat, percaya jalan enam itu. Tapi kan sembahyangan masih bahaya juga, masuk ke dalam neraka masih. Mukmin aja nih, percaya sembahyang. Mukmin, muslim, masih kada sempurna juga diri lagi. Beriman sudah bagus saja. Sembahyang, sembahyang aja. Puasa, puasa aja. Berzakat, berzakat aja. Naik haji, mau aja. Tapi belum muhsin, masih bahaya juga lagi. Apa belum muhsin itu? Hatinya kada berasih. Nya orang muhsin itu hatinya berasih. Cirinya husnul khuluq. Apa itu husnul khuluq? Pamurah dan kada pemarah. Ini derajat muhsin itu makanya mengalih aja. Ya makanya cuma kawa dicapai si muhsin ini. Kalau Nabi mengisyaratkan dalam hadis, malaikat Jibril bertakon, mal ihsan, al ihsan an ta'budallah ka'annaka tarah, fa in lam takun tarah fa innahu yarak. Itu isyarat Nabi. Artinya ikam ngaran ihsan itu ikam menyembah Allah seolah-olah melihatnya. Amun kata kau melihatnya, Allah yang melihat ikam. Nah artinya hati orang itu berasih sampai inya kawa syuhud lawan Allah. Nah dia muhsin itu orang yang berasih hatinya daripada sifat yang kata bagus. Itu orang yang menahan marah. Tambah di sini imannya penuh. Wah, ini iman penuh. Amunnya mati, mati dalam keadaan iman yang penuh. Apalagi yang dicari. Pokoknya bila mati, imannya penuh. Dadanya penuh iman. Wa Ibnu Asakir wajabat mahabbatullahi ala man ughdiba fahalima. Imam Ibnu Asakir mengeluarkan hadis, ujar Nabi, wajib kecintaan Allah. Artinya wajib seseorang itu dapat cintanya Allah. Dia pasti dapat cintanya Allah. Orang nang diulah orang sarik fahalima, tapi inya kada mau sarik. Wajah kada boleh, inya kada mau sarik. Maksudnya menang urusannya semalam urusan maksiat atau urusan nang amar ma'ruf nahi mungkar, nah itu disuruh sarik. Jadi disuruh sarik itu sariknya karena Allah, sariknya karena anak menegakkan hukum Allah itu. Bukan sarik karena dirinya. Tapi amun urusan nang kada berkaitan lawan hukum Allah, amun misalnya ban sepeda aja dikempesi orang misalnya, atau pentel sepeda motor dicuntan maling, atau sandal dibawa orang, inya kada sarik, maka orang itu pasti dapat cintanya Allah. Sandal betul di masjid deh, nong pengajian dibawa maling, jakanya nukar, larang pulang, online pulang nukarnya, danda di anu sini jan, dibawa orang. Kayak apa tak? Nah di sini yang Allah sarik kada. Bila inya, wah yang nawail aja sudah.
sampai ajalnya. Nah, selamat tam itu. Orang itu dapat cinta Allah. Bila sudah menceleng mata, bangsat maling nih. Nah, itu ini tadi itu marah itu ngarannya babarat tuh pianta. Cuma mengaji di sini insyaallah tak kurang juga sedikit sakok. Doakan aja malingnya dan sampai jadi maling dan sugihnya menjadi maling lah. Siapa yang diulah marah, injak atas saring, maka orang itu dapat cintanya Allah. Apalagi yang diharap cinta Allah dapat. Wabnu sunni ma udhiba syai'un ila syai'in afdalu min hilmin ila ilmin. Hilm ini tinggi daripada kadmil ghaiz tadi, yang menahan marah. Ada yang menahan marah, marah juga hibak sarik cuma ditahaninya. Ada hilm ini, kadang mau bangkit marahnya, ada mau bangkit, artinya kadang mau timbul, biar aja. Ya juga bisa bagi kisah mungkin, kisah nih. Ini kawan juga kisah. Orang di mana? Teluk Selong. Gitu. Kisah nih. Meninggal kan? Beberapa tahun yang lalu meninggal. Musim banyu ini lah. Sidin sebelum meninggal berwasiat lawan anak buah, karena aku tanam di tanah kita nang sekalian musim banyu situ bahumaan hendak ditanam di situ bebanyu di apa menanam, jadi dialihkan ke tempat lain nang tabing nang kada terendam, dialihkan patak situ. Ujar kawan di sini pengisah di situ. Jadi dialihkannya situ sekalinya kan luput daripada wasiat nih. Berjalan sehari, 2 hari, seminggu, sebulan, 2 bulan jalan. Sekalinya anak-anak Sidin ini dimimpi oleh Sidin, disarati dalam mimpi. Udah ngekait Tuhan. Jadi ujian Sidin mai sarati alihakan aku. Alihakan kubur nih. Rancak ta mimpi sini Mbak minta alihakan. Jadi musyawarah teh lan orang kampung sini mah aja abah minta. Ayo jarang dialihakan ya. Jadi dialih. Sudah berjalan setahun lebih, itu tahun lebih. Pas musim kering kan ya sini kesepakatan orang kampung alih. Alih. Sekali tabuk setahun lebih, memang setahun aja, setahun lebih dikit lah. Ditabuk, diangkat masih utuh. Jenazahnya itu masih puga, kainnya masih puga, orangnya putih kuning, berbau harum. Pindah ya sesuai tempat yang Sidin wasiat kan. Nah, artinya orangnya kada hancur dalam kuburnya. Ada makan ulat, kata ketujuh ulat. Jadi orang penasaran ini bertakutin apa Sidin ini kayak apa kadang asalnya orang ini waktu hidupnya ibadat biasa aja juga orangnya, dia orang kampung nih ya ibadat. Bang Isa 4 rakaat aja juga. Kata nang 8 ta Isanya. Ya biasa aja nih, tahajud kada benar juga. Tapi istimewanya Sidin itu ya kada pernah marah. Sidin ini kada pernah marah selama hidupnya, aja anak buah kayak apakah. Tabalik ta sungsang apakah. Kadang-kadang kalau anak buah yang paling memadai nak ini kayak ini nak kayak gitu aja. Jangan kayak itulah anak laki. Kada pernah nang sarik kan orang ini. Sekalinya aja. Itu di Teluk Selongnya sebelum jambatan dan itu kada bisa juga ke situ nah. Itu berapa tahun yang lalu kejadiannya. Sekalinya orangnya kada pernah marah aja si Dini. Dan biarlah orang nang kada penyarikan ini jasadnya itu Masya Allah waktu semalaman seharian dah dikatakanlah lama ini di mandi lama dia apa ini. Nah
Kadang ngalih pemandian mano. Coba kada nang bisa mano sorangan mano. Behereng sorangan tuh bukan pemandian. Kada nang bisa behereng sorangan tah. Behereng sorangan itu bukan kita. Ini dana lama nah, berarti kayak hidup lagi. Amun nang apa kurang-kurang kan jasad bila orang nang pengarasan itu. Sudah nakajong. Benar apa? Ini kada sarenanan semalaman masih di ano di kiam-kiam pandami masih lama. Tanah kuburannya ranyah ditabuk. Ini ada juga nang tirak nih anyar betitik. Ya taman tuh. Nah itu kemungkinan bisa pengarasan pada menyarikan pada waktu itu manusianya. Coba pian takon ini buat nang penambukan nih aneh-aneh itu dapat buatnya itu coba buatnya kata pakai sah buat penambukan ada aja nang anu aja aja tanah itu ditabuk artinya kada mau berturun umpama dalam naik pulang dalam mau naik ulang wayah apa tuntungnya kita artinya ini kada mau betul tak ada juga nang kada mau beluas bah kipitnya diluasi kipit pulangnya ada juga nang itu ini bukan rahasia penabukan kenapa sinetronnya itu ngarannya rahasia ilahi kah tahu penabukan tuh tahu benernya dapat neta. Nah orang nang kada pemarah dimudahkan Allah Taala, dimudahkan terus nih. Tidak ada yang disandarkan sesuatu kepada sesuatu lebih afdal daripada sifat hilim kepada ilmu. Berarti ilmu itu afdal, hilim itu afdal. Jadi sudah ada ilmu tambah hilim pulang. Dijar dalam riwayat dalam kadal halim ayyakuna nabiyan. Orang nang kada pemarah nih dikit lagi jadi nabinya, sedikit lagi jadi nabi orangnya. Pangkatnya tinggi lah. Wabnu Syahid Allah subhanahu wa ta'ala ala mudah-mudahan ada manfaatnya. Mudah-mudahan Allah subhanahu wa ta'ala maha pemurah lagi maha penyayang, mengampuni dosa-dosa dan kesalahan kita zahir dan batin seumur hidup, terutama dosa ibu bapa kita, guru-guru kita, jiran tetangga kita, sahabat dan kerabat kita. Mudah-mudahan Allah subhanahu wa ta'ala melimpahkan rahmat yang luas kepada kita semua, rizki yang luas dan halal, segala hajat kabul, mati beriman sempurna, selamat dunia akhirat dan masuk surga berkumpul dengan Rasulullah SAW hisab. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Sirrul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلي وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ربنا انفعنا بما علمتنا رب علمنا الذي ينفعنا وفقنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا مع الكنز ثباتك رب وفقنا في كل ما ترتضي قولا وفعلا كرما وارزق الكل حلالا دائما واخلا أذكياء علماء نحظى بالخير ونكفى كل شر ربنا أصلح لنا كل الشؤون وأقر بالرضا منك العيون واقض عنا ربنا كل الديون قبل أن تأتينا رسل المنون واغفر واستر أنت أكرم من ستر وصلاة الله تغشى المصطفى من إلى الحق دعانا والوفاء في كتاب فيه للناس شفاء وعلى الآل الكرام الشرفاء وعلى الصحب مصابيح الغرر اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك ولا تولنا وليا سواك ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك حسبنا الله نعم الوكيل ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين لا إله إلا الله لا إله إلا الله الموجود في
الله لا إله إلا الله المعبود في كل مكان المعبود في كل مكان لا إله إلا الله لا إله إلا الله المذكور بكل لسان المذكور بكل لسان لا إله إلا الله لا إله إلا الله المعروف بالإحسان المعروف بالإحسان لا إله إلا الله لا إله إلا الله كل يوم هو في شان كل يوم هو في شان لا إله إلا الله لا إله إلا الله الأمان الأمان من زوال الإيمان من زوال ومن الإيمان فتنة الشيطان ومن فتنة يا الشيطان قديم الإحسان يا قديم كم لك الإحسان علينا من كم إحسان لك علينا من إحسان إحسانك القديم إحسانك يا القديم حنان يا منان يا حنان يا يا منان رحيم يا رحمن يا رحيم يا يا رحمن غفور يا يا غفار غفور يا اغفر غفار لنا اغفر لنا وارحمنا وارحمنا وأنت خير الراحمين وأنت خير الراحمين صلى الله على سيدنا محمد صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وعلى وسلم آله وصحبه وسلم الحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم